Allinchamusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, runamasis, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España suyumantapacha parlarimusaykichis, noqaypata sutiy Magui. Kunan aparimusaykichis kay takiy runas Inti Illimani nisqata, imarayku kay suscriptor José Lorca nisqa mañarimun uj takiy kay takiy runasmanta, chayta uyarikusun, qhawarikusun. Chantapis kay takiyta wicharichimunay karqa kay chajrayapuy killapi. Ma aterqanichu, qankuna yacharqankichis imaraykuchus astakusharqani uj wasiman waj wasiman, yachankichis chayta, i? Chayraykus ma wicharichimuni, chayraykus uchikitaman uchikita chay killaman wicharichimushani tukuy takiykunasta niyman. Kunan mañariyman chantapis kay runamasinchis kay suyu Chilemanta qhelqarimuchunku tukuy yachasqankuta kay takiy runamanta takiymantawan, chayman hina chay yachay hap'ikusun umanchispi. Kunan parlaris Castilla qallupi runamasinchis. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Magui y les hablo desde España. Hoy les traigo al grupo Inti Illimani a petición del suscriptor José Lorca. Por él vamos a ver y escuchar una de sus canciones de este grupo. También pedirles a todos los hermanos chilenos que comenten todo lo que sepan de la canción y también del grupo. Así vamos a ir aprendiendo unos a otros. Decir que esta canción tenía que subir en el mes de agosto y ustedes saben el motivo por el cual no he ido subiendo los vídeos, pero poco a poco voy subiendo todas las sugerencias agendadas de ese mes. Bueno, yo creo que sin más que decir vamos a escuchar y ver la canción Run Run se fue pa'l norte. En quechua sería Run Run nispa ripun chinchasuyuman. Y como siempre, lo que yo sienta, piense y entienda con respecto a la canción, voy a comentar, así también ustedes pueden hacer lo mismo en la caja de comentarios. Qankunapis llaqtamasis uyarispa qhawarispa kay takiyta, chayman hina imatachus sientekunkichis chayta qhelqarimuychis chaskispi ñawirisaq, chayman hina qhelqamusqaykichis. Kunan qallarina qhawariy uyariy kay takiy. Run Run se fue pa'l norte. Texto, música, Violeta Parra. Run Run se fue pa'l norte, no sé cuándo vendrá. Vendrá para el cumpleaños de nuestra soledad. Es una canción de Violeta Parra que ya he reaccionado. Pero también decir que todos los artistas que hacen una versión de sus obras musicales de Violeta Parra ponen su estilo, su esencia. Y en esta canción la voz es preciosa. Se siente esa nostalgia de que cuando uno extraña a una persona que se va, en este caso sabemos el que se fue para el norte, pa' Bolivia, se puede decir, era la persona que más amaba Violeta Parra, ¿no? Ustedes saben mejor que yo la historia de todo lo que ustedes me cuentan, un poquito se me va quedando en la cabeza y voy recordando y voy comentando según a eso. Noqa nini llaqtamasis, kay taki ancha k'achitu, ancha llakiyniyuq chantapis. Imarayku kay takiy runa Violeta Parra qhelqarirqa kay takiyta uj runa munakuspa. Chayman hina kunan kay takiy runas paykuna takirimunku waj hinata. Chay takiyta. Kunan kay takiy runa siminman rimamusqanqa llakiyuq imaynatachus munasqan riporqa kay chinchasuyuman nisuman. Chayman hina yuyaritawan llakikun chayraykus qhelqarirqa kay takiy Violeta Parra. Kunan uyarikunallapuni. Artistas con grande experiencia musicalmente. Yo creo que todos aquellos que conocen a Inti Illimani, verles así, con las ganas, deben sentir un amor grande porque su folclore aún está ahí con ellos. Noqa nini llaqtamasis kay runas qhawarispa yuraq chukchayuqta, ichapis kay runamasinchis Chileman qhawariytawan yuyarikunku imaynatachus paykuna takinku, unayña takiy kay folclore chilenota. Chayman hina nini, paykunaqa llank'anku chay takiywan, chayraykus kunankama takikushanku. Kunan uyarina. Ahí ya se me viene la imagen del tren. La puesta de escena, fíjense, ¿qué querrá decir ustedes si se ponen a pensar? Porque hay una bicicleta, hay un tendedero con prendas, una puerta así media abierta, vieja. Una puesta de escena melancólica, ¿será que todos esos objetos dicen algo? No lo sé, ¿ustedes qué piensan? Yo tengo esa curiosidad de saber por qué esa escena, ¿no? Noqa nini llaqtamas qankuna qhawarisankichis kay videopi imaynatachus rikuchimusanku. Bicicleta t'ikasniyuq, chantapis punkupis churasqa chaypi thanta punku, chantapis imaynatachus p'achas warkhusqas karisan. Qankunapaq imaniy munan chay? Noqa chayta yachay munani imaninchus ari. Kunan uyarina chayman hina ichapis chanta t'ukuspa nimuyman, Kunan uyarina. Acuérdense que esta canción Violeta Parra toca con una guitarra, canta y toca una guitarra, simplemente. Pero en esta canción ya hay otros instrumentos, otros sonidos. Es como darle más color a esa canción, que era una canción tan triste, darle un poquito de vida, se puede decir, ¿no? No sé cuánto haya amado Violeta como para componer esta canción. No lo sé. Noqa nini llaqtamasis kay taki wajina imaynatachus yuyarinaykichis tiyan Violeta takirimuq guitarrallawan. Kaypi kunan chay llaki takiyta astawan kusichinapaq, astawan uyarinapaq sumaqta hina chaqrurunku kay quenawan, waj instrumentoswan, chayman hina astawan llakiy manaña kay ukhupi sientikunchu, wajinitaña, Kunan uyarina. Y el bombo. Ahí están viendo todo lo que se ve en el fondo del escenario, una mesa, unas velas, una radio, como una manta, un barreño, tantas cosas que se ve. No sé si es como plasmar un poco de lo que tenía en ese momento Violeta, no lo sé. ¿Ustedes qué piensan? ¿Ustedes qué conocen más sobre Violeta? A ver, comenten. Qankuna qhawarisankichis llaqtamasis kay videopi chay, rikukamusan t'ika, bañador, radio, chantapis ujmanta, caldera, tetera, nikun ima, tukuy ima rikukamun. Ima niy munanchis ari, ichapis noqa nini chay wasinpi karqa Violeta hina wasinpi chay tukuy ima, chayraykus hinatachus rikhurichimusanku kay takiy runas. Mana yachanichu, ichapis kay runa masinchis Chileman yachanku, chayta nimunqanku ñawirisun. Kunan uyarinallapuni. Veo una silla, o sea, es como una banca, flores, redes. De una estación del tiempo decidido a rodar. Rum, rum, se fue pa'l norte, no sé cuándo vendrá. Una larga espera por parte de Violeta, esperar a un gran amor. Un tiempo agónico, yo diría, porque se siente eso en la canción. Debe ser duro amar tanto, no tener a esa persona. Uf, no lo sé. Yo solamente imaginar ya me duele todo. Y no quisiera, la verdad, yo sentir ese tipo de amor, porque creo que a una persona termina acabando. Y ustedes saben muy bien cómo acabó Violeta. Noqa nini llaqtamasis kay taki ancha llakiyniyuq. Ichapis kay Violeta Parra suyarirqa unayta kutimunanta chay munasqan, manataq kutinchu. Chayman hina ichapis llakipi kawsakurqa, chayman hina pay wañuchikun. Ichapis llaki manaña kay sunquypi atirqachu hark'ariyta, ne? Ichapis p'akikurqa sunqun chayraykus chayta ruwarqa. Ma yachanchikchu. Chayman hinataq kay takiy runa sumaqta sunqunchisman chaychimuwanchis kay takiy runa, imarayku hatuchis takiy runas, paykuna sumaq unaytaña llank'anku takiywan. Chayman hina uyarikunchis kay k'acha takiyta. Hinallatataq saqisaq kay link kay canalninman qankuna rinaykichispaq, munani nispa qumunaykichispaq, qillqarimunaykichispaq, chaskita hina apachinaykichispaq, tukuy laya redes sociales niykichisman. Amataq qunqaychischu suscribikuyta. Chayman hina yanapasun. Kay kamalla kachun llaqtamasis allin pachiwaq videopi tinkusun. Gente, como siempre, estos grandes artistas siguen haciendo canciones, canciones que han marcado, yo creo, la música chilena un antes y un después. Espero que vayan ustedes a su canal de Inti Illimani a dar me gusta, comentar, compartir con todas sus redes sociales y así seguir ayudando al folclore en sí, a ese folclore de raíz, ¿no? Y no se olviden suscribirse, que es lo más importante. Yo les digo por qué suscríbanse, porque muchos de los que nosotros reaccionamos los vídeos estamos sobre los 100.000, unos que ya están haciendo mucho tiempo este trabajo. Pero yo veo que los artistas no han subido nada. ¿Por qué no van a suscribirse a sus canales? Hagan el boom. De esa forma van a ser más conocidos. De otra forma no. Espero que lo hagan de corazón y así también espero que hagan todas las personas que están suscritas aquí, que han sugerido algunas canciones de sus países. Hagan lo mismo. Es importante. Espero que lo hagan. Nos vemos en otro vídeo, gente.